Assalamu alaikum, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Eprilor 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdur uttore Boli Bazar hoóde zaga híyanor mazé Rohingya musolman ókkolóre Mog ókkole dóri dóriyoré honó ekkán hosúri sára mari mariyoré félai raikíle óddo Bormar hókumote kessú nohoódde bóli hoiyóre farilé zahir gorír. Hás gorí 18 taríkot mazé 15 zon foijjonto Rohingya musolman ókkolóre maijjé bóli hoiyóre zahir gorír. Aró Rohingya ókkolór saikel ókkol zeddúrot faiyé héddúrot báñgi súri félaiyé bóli hoiyóre hoór. Yárbaade zuúror baade lóti Rohingya musolmanor ókkolór átot mazé zedún jinís ókkol faiyé, iínoré Mog ókkole súlai súlai hári lofélaiyóre baade yó Rohingya ókkole bisar dile yó honó ekkán bisar Bormar hókumote nogorér bóli hoiyóre hoór. Bangladecót mazé Rohingyar gura fuain ókkol áñzi zargói bóli hoiyóre Action Against Hunger bóli hoiyóre NGO appóye niyalai diyé report. Hás gorí yar 7 mac agottú lóti Rohingya ókkolór uore zulúm soledde híyanolla bóli becá-becí manúic ókkol Bangladecót mazé aigiyói, aigiyói de híinor bútore becá-becí hána fina loi ókkol duk fadde bóli hoiyóre yó report diyé. Yárbaade gura gura fuain ókkol dine raite áñzi zargói bóli hoiyóre yó hoór. Januarir mazé 16 zon foijjonto gura fuain áñzi giyé goi de héndilla list asé bóli hoiyóre yó hoór. 2014 mazé yó Rohingya ókkol áñzi giyé goi de híinottún 49 zon foijjonto Rohingya ókkol, Rohingyar gura fuain ókkolóre basaiyé bóli hoiyóre yó hoór. Ehónor hálotot mazé yó Rohingya ókkol 2014 mazé mamala zendilla óil, hé toziyat mazé aij foijjonto asé bóli hoiyóre yó VOA Newsot mazé lekér. Bormat mazé Ma Bathar thúor ókkole dhahañtor dhái goillé fán gorí musolman ókkol loiyóre talukat gorér bóli hoiyóre Myanmar Muslim Mediat mazé lekér. Hás gorí Bormar noya bosór goillé de híyanolla bóli kessú musolman ókkole Cedegong zedir muúntu zaiyóre uániyan besedde hétunot mazé Ma Bathar thúor ókkol zaiyóre mal ókkol hári loiyé aró kiyangot gólaiyóre suar maijjé bóli hoiyóre MM Mediat mazé lekér. Busidongor uor saide Tami hoóde zaga híyanor mazé boóut din age lóti hókumotor adikar edde farar zimmadare ocímana zulúm gorér, ziínoré hoibállai honó rasta fa nozar. Lunthíng Ongnai hoóde íte loiyóre farar zimmadar úcota kuñir fua tará dunízone Rohingyare keéngorí zulúm gorér hoilé hoibór zaga nái. Farar zimmadar cotaye hoódde kessú din age militharir dhoore ara fara zaiyóre luwai táikki de, oinno oinno farar mazé córiya cille manúic íin ehón farar mazé aái faribóu hoi eddháhattún ezazot di ailé manúic ókkol farat ailé farattún nizor zati bái ziíne néki koumor kún har én hoó forer tabbe ókkol. Endilla tabbe iíne ar eddháhattún cotaóre lagai dergói, cota loiyóre Lunthíng Ongnai hoóde íte loi aiyóre manúic ókkolóre dóri 10 lak, 8 lak nofailé 5 lak zattú zeén fa eén lodde híyanoré farar maincé bordac gorí nofariyóre koumor midiyaré hóbor zanar. Yar age 17 zon manúic dóijje dé híinoré oinno oinno fathi ókkol loi totaluk asé bóli hoiyóre duwá mochúr tabbe 17 zon híin totaluk asé hoi zane bóli hoiyóre gobá dibálla bóli giyé dé Humayun Kobir bafor nam Abu Soiyod, Ahmod Kobir bafor nam Basa Miya. E duizone cotar edde Lunthíngor zetúnor hóbor étunor mazé zanai der, óidine óide hóbor ókkol loiyóre cota loiyódde Ongnai loi aiyóre Rohingyare hondilla zulúm gorér hoódde hoibór zaga. Bútidongor Mingizi Guángor 9 nombor rekuar kessú Ruháingar tabbí ókkolé becá-becí Ruháinga ókkolóre zulúm gorér bóli hoiyóre farilé zanai der. Hás gorí Hámid Husén, Muhámmad Salam, Abul Hácim bóli hoiyóre tinnúa manúice Ruháinga ókkolóre dóilla bodóilla torika loiyóre zulúm gorér bóli hoiyóre zanai der. Aró ítara Ruháinga ókkolóre zodi endilla zodi zulúm gorát táke dé óito gilé Ruháinga ókkolóttun zaga iínot mazé táka noforibóu bóli hoiyóre farilé zahír gorér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí di Arkan Times or daily news ore faiba.